Yn y gerdd yma, soned yma, y llwynog gan R. Williams Parry. Sôn sydd yma amdano fo, a mae'n debyg i gefnder T.H. Parry Williams, ac un ffrind arall iddyn nhw yn mynd am dro i fyny'r mynydd. Ar amser oedden nhw'n mynd am dro, roedd clychau'r llan yn galw, ac roedd rhan fwyaf o bobl y pentre yn mynd i'r eglwys. Ond mi wnaeth y tri bach yma benderfynu, doedden nhw'n am mynd i'r eglwys y bore hwnnw. Roedd hi'n orffennaf, roedd hi'n braf, ac doedden nhw ddim eisiau mynd i'r eglwys, dyma nhw'n penderfynu mynd am dro, fel mae'n debyg y bydde llawer iawn ohono ni'n ei wneud ar ddiwrnod braf. A maen nhw'n mynd a maen nhw'n crwydro'r mynydd, a be maen nhw'n weld ydy llwynog. A mae'r tri ohonyn nhw yn cael eu parlysu oherwydd pa mor hardd ydy'r llwynog yma. Ond yn yr un ffordd, mae'r llwynog yntau yn cael sioc. A beth sydd yna ydy'r ddelwedd yma o'r llwynog a'r tri ffrind yma yn edrych ar ei gilydd am gyfnod bach, yn rhannu rhywbeth, byd natur yn rhannu rhywbeth, anifail a phobl yn rhannu rhywbeth. Ac wedyn mae'r llwynog yn mynd a mae'r foment yn pasio. Cerdd hardd iawn sydd yma am fyd natur ac am y cysylltiad yna rhwng pobl a byd natur.